Ces hnub no kuv kuj yog Xub Vib Nus Yig zoo sab toj txais peb cov ntseeg nyob qab teb qaum teb nyob dleb nyob ze tuaj koom kev xov tooj cua. Tas li ntawd zoo sab toj txais cov kwv tij neej tsaa yog tas puab muaj cov tuaj sab teb chaws Nplog tuaj los zoo sab toj txais txhua tub. Suav dlawg cov kws tuaj koom rau hnub no yog suav dlawg muaj kev ntseeg haj ca sab tas muaj ib hnub tom ntej no peb suav dlawg coob tug peb tau moog ntsib peb tug Cawm Seej Yashua Mashiach hab peb Leej Txiv Yahweh. Yog li ntawd hnub no peb tuaj ua ke no, kuv yuav muab lub ntsej lug qha rau peb has tas Yashua ceeb toom tseg rua nwg cov tub khai lawv 2000 xyoo lug lawm tas yuav muaj yaam twg tshwm sim lug rua huv lub nplaj teb no ua ntej Yashua yuav lug. Yog li cov ntawm no, cov ntseeg phau ntawv Caum Txuj Sa cov lwb dlaab, tsi has cov kws has yaam lug twg, nyob lub teb chaws twg, los suav dlawg puav leej paub txug qhov no hab ntshai txug qhov no tuab yaam nkaus. Yog li peb cov ntseeg Yahweh Yashua los peb yeej kawm cov lug no hab paub hab suav dlawg yeej npaaj tog tuab yaam nkaus hab. Kuas cov kws tsi tau ntseeg phau ntawv Caum Txuj Sa, suav dlawg nyag muaj nyag kev ntseeg, nyag muaj nyag xam xab nam nyob tom vaaj tom tsev, ces puab paub tsi txug hab puab yeej tsi ncu qaab tas yuav muaj tej no. Yog li hnub no peb lug kawm nyob huv Lukas tshooj 21 nqe 7 moog txug rua nqe 11. Peb moog saib cov nuav cov lug kws Yashua lug has rua lub sij hawm kws Yashua tseem nyob huv lub nplaj teb no. Nyob Lukas tshooj 21 nqe 7 moog has li no tas, puab nug Yashua tas, Xib fwb, thaum twg le maam muaj tej no, hab yaam twg yuav qha rua peb paub has tas tub txug lub sij hawm kws yuav muaj tej ntawd lawm? Yog li tug puab hov yog leej twg? Puab hov yog Yashua cov tub khai. Cov tub khai nyob rua taam ntawd puab tseem nrug Yashua nyob tim ntsej tim muag ua ke, rua qhov lub sij hawm ntawd Yashua tseem yog tuab neeg nqaj tawv, tseem nrug puab nyob ua ke, puab noj haus ua ke, puab has lug ua ke tau. Es puab nug Yashua has tas yog thaum twg lub sij hawm twg. Nqe 8 Yashua teb has tas, Mej yuav tsum ceev faaj tsi xob kheev leej twg ntxag tau mej yuam kev. Lub sij hawm no Yashua has rua nwg cov tub khai ntag os. Has li nuav rov qha tas yuav muaj ib tug lug dlaag, yuav muaj ib tug lug ua rua mej yuam kev, yog li mej yuav tsum ceev faaj na. Yuav muaj ntau leej lug has tas, Tug Cawm Seej tes yog kuv ntaag. Ces cov lug ntawm no Yashua ceeb toom rua cov tub khai has tas ceev faaj rua qhov yuav muaj ntau tug lug has tas tug Cawm Seej tes yog Yashua ntaag. Yog li nwg no suav dlawg pum pes tsawg tug Cawm Seej has tas yog Yashua. Ncu ntsoov lub sij hawm ntawd nwg lub npe hu ua Yashua no na. Ces lub npe Yashua txhaj txhais tau has tas Yahweh is salvation, Yahweh cawm dlim. Ces dlhau lub npe Yashua lawm tes yog tug kws lug dlaag no na, has tas nwg yog Yashua ntaag. Tes nwg no mej paub has tas lub npe twg nyob huv txuj lug muaj sa, tes tuab neeg moog ntseeg taag yuam kev coob kawg li. Has ntxiv tas, hab has tas tub txug lub sij hawm kws tau teem ca lawm. Yog li lub sij hawm tau teem ca lub twg? Lub sij hawm tau teem ca hov qha tas lub sij hawm twg yog lub nplaj teb kawg, lub sij hawm twg yog lub sij hawm kws Cawm Seej yuav lug. Yog li no peb tub hnov txug tas ntau tug tuaj moog teem caij teem nyoog ntau zag li lawm, kuas txug caij Yashua tsi lug. Peb nyob teb chaws Amelikas no peb tub hnov txug ntau zag tas pig kig ces nplaj teb yuav kawg, tab sis pig kig lub nub tseem tuaj txuj tsi tau kawg li hab. Peb tseem nyob lug txug nub no. Yog li ntawd tej hov puav leej yog dlaag yog cuav tib si, peb ceev faaj. Cov kws has nuav mas tsi yog tuab neeg dlog dlig le kws suav dlawg na, yog cov xib fwb a caas, cov nom cov tswv los cov xib fwb lub lub kws puab tas puab yog tug kws paub kawg nkaus li. Puab tau muab teem caij teem nyoog txug caij nyoog ntawd ces tsi tshwm sim. Yog li no tej nuav ua rua suav dlawg poob sab taag. Ntau zag luag muab tej vaaj tse muag taag, ntau zag luag npaaj sab npaaj ntswg taag, tab sis txug caij tsi muaj tshwm sim tej qhov yog dlaag. Yog li Yashua xav tas yog muaj tej nuav lawm mej tsi xav lawv cov ntawd moog. Cov ntawd yog cov twg? Cov ntawd yog cov ntseeg cov cuav na. Cov cuav ho teem caij teem nyoog, cov cuav ho yog cov kws has tas yog Yashua ntaag no, ua nwg lub npe tsi yog Yashua na. Yog li ntawd, Ces Yahshua qha tas, mej tseg kag lawm xwb, lawv cov nram qab os, rau qhov mej yuav ntsib teeb meem yav tom ntej. Nqe 9 tas, thaum mej hnov muaj cuv muaj rog hab muaj tuab neeg ntxeev nom ntxeev tswv, mej tsis txhob ntshai. Yog li thaum ntawd yog tas muaj kev muaj cuv muaj rog los suav dlawg txhob ntshai, muaj kev ntxeev nom ntxeev tswv los tsis txhob ntshai. Yuav tsum muaj qhov num hov li xwb, yuav tsum muaj kev sib caav sib tshe sib ntaus sib tua li, mas yuav tsum muaj kev ntxeev nom ntxeev tswv. Yog li peb tub hnov ib tug dlhau rau ib tug, ib lub teb chaws dlhau rau ib lub teb chaws, has tsis sib hum li lauj, sib caav sib tshe sib ntaus sib tua txhua qhov nab qhov ub qhov no. Ntxeev nom ntxeev tswv, peb nyob teb chaws no mas suav dlawg mas ntxeev nom ntxeev tswv kawg li hab os. Mas suav dlawg mas xav li qw ua nqaaj ua nqug tuaj ib tog mas dlawg mas ua heev kawg nkaus li. Kuv Yahshua tas yuav tsum muaj tej ntawd, qhov ho yog lub cim qha rau peb paub tas Yahshua tej lus tseem ceeb hab muaj tseeb lawm tag. Mas Yahshua tas yeej yuav tsum xub muaj tej nuav ua ntej, kuas tej hov tsis tau qha has tas yog txug lub sij hawm kawg. Cov kev ntsuj kev tsiv kev sib ntaus sib tua kev ntxeev nom ntxeev tswv xub pwg cuav cawm seej cuav tej hov lo loov lug tsis tau qha tas txug lub sij hawm kawg. Yog li mas tseem tshuav ntev na, cov qhov Yahshua hais cov nuav mas tub has li 2000 tawm xyoo lawm. Nim nuav los suav dlawg tseem sib hais tej nuav taag zug li hab, es qha rau peb paub tas peb hnov txug kom peb tsis txhob txhawj. Nqe 10 Yahshua tas ib tsaav tuab neeg yuav sawv tawm tsaam ib tsaav tuab neeg. Yog li ib haiv tuab neeg sawv tawm tsaam ib haiv tuab neeg los ob yaam tuab neeg yuav sawv lug sib tawm tsaam. Ces yog peb saib dleb dleb no tas yog ib haiv tuab neeg kws nyag hais nyag lug los ob tug has tsis sib hum sib ntaus sib tua. Tab sis saib ze ze tes yeej yog huv peb tug kheej, tug ntseeg tug tsis ntseeg tes yeej sib tawm tsaam tag mus lawm hab. Yog li ntawd tej nuav yeej tshwm sim quas ntu quas zug. Has ntxiv moog tas ib lub teb chaws yuav sawv tawm tsaam ib lub teb chaws. Yog li ntawd ib lub teb chaws sawv tawm tsaam ib lub teb chaws yog has tsis sib hum, koj has tas yog tim kuv, kuv has tas yog tim koj, ces koj pum kuv kev txhum kuv pum koj kev txhum tes tsis sib hum ces sib ntaus sib tua li. Yog li no tej nuav yeej ua thoob plawg lub nplaj teb qhov ub qhov nuav, ob peb nub no ib qho, ob peb nub no ib qho li na. Ces qhov no qha tas ze zog txug lub nplaj teb yuav kawg kuas yog tsis tau kawg. Nqe 11 tas nplaj teb yuav muaj av qeeg ua zug heev. Lub nplaj teb nuav muaj av qeeg, ob peb nub peb nov qeeg ib zag, ob peb nub peb nov qeeg ib zag. Dlhau li ntawd has tas yuav muaj kev tshaib kev nqhis. Yog li ntawd thaum muaj kev sib caav sib tshe sib ntaus sib tua ces yeej muaj kev tshaib kev nqhis. Ces lub nplaj teb nuav tsis muaj dlej nag lug ces cog tsis tau qoob tsis tau loo los yeej muaj kev tshaib kev nqhis. Ces tsuas yog tshaib plaab lawm xwb tes yeej yog. Yog li ntawd muaj ntau lub teb chaws txhob muaj kev sib ntaus sib tua mas cov tuab neeg tuag tshaib tuag nqhis mas coob kawg li. Cov tuab neeg ua tsis tau noj tsis tau haus los yeej tshaib nqhis kawg nkaus li. Ces peb tub hnov txug tej nuav lawm Yahshua has cas lawm, ces txhaj le muaj tej nuav tshwm sim quas zug tuaj. Hab Yahshua has ib lus ntxiv has tas yuav muaj tej mob kis. Cov mob kis no tes ib tug mob tes ob tug peb tug mob plaub tsib tug mob tes tsheej pua tsheej phaav tsheej lab tug mob li lawm. Ces yog li ntawd cov thaum u mas suav dlawg has tas yog muaj khaub thuas muaj qhua maj qhua taum qhua pas lug, ces muaj kis, ces suav dlawg kuj ntshai kawg. Tab sis nim nuav suav dlawg muaj kev txawj ntse mas ib sij tawm ib co kab mob kis, ib sij tawm ib co kab mob kis. Cov kab mob kis tsis yog mob xwb lauj, mob hab tuag sib xyaw ua ke lug moog li. Vim li no suav dlawg tseem naj nub tiv thaiv moog tom tej kab tej khw los tseem npug qhov ncauj qhov ntswg. Mus txug tom tej los yuav tsum ntxuav tes ntxuav taw lug, txug vaj txug tsev los kuj yuav tsum ntxuav tes ntxuav taw tau yam. Ces kis moog kis lug tes kis tuaj txug koj txug kuv txug peb tub si li lawm hab. Tab sis hmoov zoo, peb kuj txawj mob hab txawj zoo, peb ua Yahweh tsaug. Mas nws tas tej nuav yuav muaj thoob plawg txhua qhov txhua chaw huv si. Yog li no tej mob kis no mob thoob plawg lub nplaj teb kuas kev tshaib kev nqhis tsis tau thoob na. Cov tshaib los tshaib, cov tsis tshaib los tsis tau tshaib, tab sis mob nkeeg yeej kis thoob os. Ces tej nuav qha tau tas Yahshua tub paub ua ntej lawm, Yahshua has ceeb toom rau suav dlawg. Dlhau li ntawd nqe 20 Yahshua tas yuav muaj tej yaam ua rau suav dlawg ntshai kawg, hab suav dlawg yuav pum tej txuj ci tseem ceeb nyob sau nruab ntug. Mas Yahshua tseem has tas yuav muaj tej yaam ua rau suav dlawg ntshai kawg. Yaam hov yog dlaab tsi? Kuv xaav tas txug txij tuab neeg ntshai tes yog kev tuag hab xwb. Yuav muaj tej yam kev txawv txaav ua rau suav dlawg tsis pum qab vam khom, suav dlawg taag kev cia siab li lawm. Mas tsis yog tas ua rau ib lub teb chaws xwb, hais li no tes yuav thoob plaws lub nplaj teb no mas ntshai heev li. Thaum muaj tej ntawd lug es suav dlawg taag kev cia siab lawm, ces suav dlawg yuav pum tej yam txuj ci tseem ceeb nyob sau nruab ntug. Yog yam tseem ceeb nyob sau nruab ntug hov yog dlaab tsi? Lawv li txuj lug qha tseg mas yam tseem ceeb hov ces yog lub sij hawm kws Yahshua lug. Yog li txhaj muaj lug sau ca nyob hauv Mathais tshooj 24 nqe 37 has tas, rua qhov nub kws Tuab Neeg Leej Tub lug yuav zoo ib yam li tsag li xub peg nub tuaj ci moog thoob plaws nub poob. Yog li no, kuv xav tas yam tseem ceeb ces yuav tsum yog qhov no, rua qhov tas muaj tej txuj ci tseem ceeb nyob sau nruab ntug. Sau nruab ntug ces tsuas yog pum nub pum hli pum nub qub. Dlhau ntawd tes pum tej missile yaa cuag li kws tej nub qub yaa tuaj, tab sis tej hov yog kev tuag, tej missile hov yog kev tuag xwb. Kuj yam tseem ceeb kws suav dlawg pum nyob sau nruab ntug qha tau tas txug txij peb pum nyob sau nruab ntug ces qha tau tas lub nplaj teb no tsaus puag nti li lawm. Tsuas yog tsuas Yahshua tuab leeg thaum nwg lug kag rua huv lub nplaj teb no ces nwg txhaj le zoo le kws tsag li xub ci nub tuaj moog rua nub poob, ces suav dlawg txhaj le pum, qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb. Yog le ntawd Yahshua moog sau ntuj lawm, nwg yuav rov qaab lug. Los nwg has ca ntxiv rua Mathais tshooj 24 nqe 41 tas, muaj ob tug ua puj zum zeb ua ke, los yuav coj ib tug moog tseg ib tug ca. Yog le ntawd, yog caag muaj ob tug ua puj zum zeb ua ke, ob tug tseem nyob ua ke na, muaj ib tug raug coj moog lawm, muaj ib tug yuav tseg ca. Qhov no tes yog lug ntawm txuj kev ntseeg. Ob tug mas ua ke nyob noj, ua ke moog, ua ke lug, ua ke ua num ua ke le, tab sis koj muaj koj kev ntseeg, kuv muaj kuv kev ntseeg le na. Zoo le peb cov kws tuaj huv lub tuam tsev nuav ntag lauj, peb suav dlawg tuaj rua huv lub tuam tsev nuav kuas saib sov leej twg yog tug ntseeg heev tag tag, ob tug ntseeg tau qhov yog. Ces txug nub kws Yahshua lug tes yuav tau coj ib tug moog tseg ib tug ca. Yog ob tug ntseeg ib yam, yog ib yam, tseeb ib yam tes yuav tau coj ob leeg moog, tab sis yuav tau coj ib tug moog tseg ib tug ca, tes ib tug mas has tas muaj tag tag, ntseeg tag tag, ib tug has tas ntseeg xim teb xim chaw xwb no na. Ces yog le ntawd, txug nub hov ib tug yuav moog ib tug yuav nyob. Ob nam txiv los ib tug yuav moog ib tug yuav nyob, ob kwv tij los ib tug yuav moog ib tug nyob, ob tug nam loog nam hluas los ib tug yuav moog ib tug yuav nyob, vim nyias muaj nyias kev ntseeg, nyias muaj nyias txuj sa. Nqe 42 Yahshua tas, yog le ntawd mej yuav tsum ceev faj zuv tog, rua qhov mej tsi paub has tas lub sij hawm twg mej tug Tswv yuav lug. Yahshua tas yog le ntawd mas mej yuav tsum ceev faj hab zuv tog. Mej yog leej twg? Yog cov ntseeg Yahshua na. Tsis xav ua dlog ua dli es thaum ib chim zoo sab tes ntseeg, ib chim tsi zoo sab tes yog dlua ib tug lawm. Thaum muaj sij hawm yog dlua ib tug, thaum tsi muaj sij hawm tes nthav kev ces xuas kev moog rua qhov ub qhov no ywj sab lawm. Ces yog le ntawd yog tsi zuv tog ces thaum twg Yahshua lug tes koj taab tom ua koj qhov num kws koj tsi ncu qaab Yahshua, kuv taab tom ua kuv qhov num kws kuv tsi ncu qaab Yahshua, tsi faaj tog, tog lug koj pum tuaj txug hov lawm na, ces koj npaaj tsi txhij li, ces kev txhij kev ntseeg nplam ua le caag? Nplam tas tsi qualify, tas tsi tau, tas tsi tau no xwb na. Rua qhov nwg tas lub sij hawm kws mej tug Tswv yuav lug mej tsi ncu qaab ceev faaj na, mas mej yuav tsum ceev faaj txhua lub caij txhua lub nyoog, tes qha tas peb lub sab lub ntsws peb yuav tsum tau npaaj tog txhua lub caij hab lub sab yuav tsum npaaj tug tug tog mej. 44 Yahshua has tas, txawm yog mej los mej yuav tsum zuv tog, rua qhov lub sij hawm kws mej tsi ncu qaab ceev faaj lawm tes Tuab Neeg Leej Tub yuav lug lub sij hawm ntawd ntag. Yahshua has le nuav rua qhov suav dlawg nyob nplaj teb nuav suav dlawg yog tuab neeg na, yuav moog khwv noj khwv haus, yuav moog ua laam ua luam, yuav moog ua txhua tsaav txhua yaam le lauj. Ces koj taab tom moog ua le ntawd tes koj tsi ncu ceev faaj, ces koj tseem taab tom moog fawb tom. Ces Yahshua lug lawm tes yuav tsi ntsib Yahshua. Xav mej sim xaav saib cov tuab neeg kws puab muaj muaj nyaj, lub caij nuav puab moog nrhav nyaj nrhav txaj, lub caij hmo ntuj puab moog suav nyaj suav kub, suav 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 taag tes tuaj dlhau tuaj taag hmo dlua lawm. Yog le no, lub caij kws koj ua ib yaam num hov ntawd koj lub sab tsi nyob rau ntawm txuj kev ntseeg, ces lub sab lub ntsws nyob rau qhov ntawm ntawd lawm xwb. Yog li ntawd Yasuj Yahweh twb muab rau lub rau peb ua dlej ua num, es peb ua dlej ua num kom peb ncu ntsoov tas tsis yog rau lub mej ua dlej ua num ces mej tseem ceeb hnav qab hlo li os. Mej cia li hnav qab hlo li lawm ces mej ua num rau lub xyaa ntawd ces mam li dlha tuaj ua li khwv khwv txwv ncauj caij ces mam li tuaj hu nkauj tuaj hais li khwv, tab sis rau hnub ntawd hnav qab tsis ncu qeeb Yasuj li lawm. Yog li ntawd peb xav ua li ntawd na, rau hnub ntawd txawm peb ua dlej ua num los ncu ntsoov tas peb tsum muaj ib nplooj sai los ib kem nyob ntawm peb ncu txug Yasuj hab paub tas sawv ntxuv taav su tsaus ntuj Yasuj tsum muaj koj lub sab. Yog li ntawd nws xav tas kom peb yuav tsum tau ceev faj. Yog peb tsis ceev faj mas thaum Yasuj lug mas zoo li cas? Yasuj lug mas yuav zoo li tus tub sab. Yog li nqe 43 xav tas kuv qha rau mej has tas yog tus tswv tsev xub paub ua ntej has tas thaum tus tub sab yuav tuaj nws yeej yuav tsum zuv tos, tsis kheev tub sab tuaj nyag tau hauv xov chaw huv lub tsev. Ces yog li no peb suav dlawg yeej paub has tas tub sab tuaj mas nws tuaj lub caij twg los koj yeej tsis paub, nws yeej tsis qha li. Yog li ntawd peb suav dlawg yuav tsum tau paub has tas yog peb paub tas tub sab tuaj lub caij twg ces peb zuv tes pum xwb. Tab sis mas tub sab tuaj tub sab tsis qha tas koj pum ces lub tub tuaj muab kuv nyag tag lawm. Ntau zag yeej zoo li ntawd tag. Yog li txuj kev ntseeg los peb yuav tsum txaj tog txhua lub sij hawm. Lub caij peb mus ua dlej ua num los peb ua, lub caij peb ua dab tsi los ua kom peb ncu ntsoov tas tshuav Yasuj yuav lug na. Yog li hnub no muab xwb lug lug qha rau peb tas Yasuj tej lug ceeb toom tseg, twb qha rau peb paub tas siv siv zuj zus tuaj lawm, peb suav dlawg txhaj le yuav tsum tau lug ntseeg Yasuj. Txog hnub kawg peb ntau tus dlim tuaj txais txoj sia sab. Mej sim saib tas Nuj-es, tas ntawd tuaj neeg coob kawg li kaum li yim leej xwb. Tas ntawd yog nyob rua tas Nuj-es tas, thaum Nuj-es nkaag lub nkoj yog nyob rua tas kws 2104 xyoos BC los yog ua ntej Yasuj tsis tau lug yug. Ces hnub hov lub sij hawm ntawd yog lub caij kws Nuj-es nkaag rua lub nkoj. Yog li ntawd peb nyob rua tas kws Yasuj lawm, tas nuav yog Yasuj twb yog 2025 AD rua xyoo nuav lawm hab. Peb tsis paub tas lub sij hawm twg Yasuj yuav lug, kuv Yasuj tej lug qha tseg qha tas thaum peb pum tej xwm txheej zoo li ntawd lawm, ces peb yuav tsum tau npaj tog peb tus kheej, txhob tsaug zug. Mas peb tseem nyob tog rua qhov kws has tas yuav muaj tej yaam kws txuj ci tseem ceeb kws nyob saum ntuj. Yog li ntawd yaam hov yog yaam kws peb tog hnub Yasuj lug. Ces saib tas peb cov ntseeg cov kws kub sab quas lug tuaj kawm txuj lug cawm txuj sa no, yog tuaj kawm kom peb suav dlawg npaj tog tas peb nyob ze lub caij Yasuj yuav lug lawm, es peb lub sab tsis txhob ywj faab ywj fwj, tsis txhob cas ib ntus ntseeg ib ntus tsis ntseeg. Thaum zoo sab ntseeg yog dlua ib tug, thaum chim sab tuaj muaj kev cov nyom tuaj ntseeg yog dlua ib tug. Yog zoo li hov ntawd yuav tsis ntsib Yasuj. Ces hnub no muab txuj lug no tso rua peb es kom peb xaus has tas peb cov ntseeg yuav tsum npaj tog txhua lub caij, txhua lub sij hawm kws tuab neeg Leej Tub yuav rov lug, peb dlawg koom sab. Haleluyas, peb Leej Txiv Yahweh tus kws zoo kawg nkaus, ua tsaug kws koj tso koj Leej Tub Yasuj lug rua lub nplaj teb no, nws tau lug qha txuj kev dlim txim hab txuj kev zaam txim pub rua cov tuab neeg huv nplaj teb no. Yog li peb suav dlawg has tau tej lug no, txhua cas ib tam dlhau ib tam, ib tug dlhau ib tug lug txug hnub no, peb tau kawm txuj lug kws koj Leej Tub Yasuj tau saam fwm tseg. Yog li ntawd peb tuab neeg noob neej xwb peb yuav tiv tsis taug tej kev nyuaj kev ntxhov hov, tab sis thaum koj tus Ntsuj Plig coj peb txoj hau kev hab txhawb peb suav dlawg lub zug, kom peb txawj ua lub neej hum koj sab, peb paub tas lub caij lub nyoog no ze lub caij kws koj rov lug lawm. Thaum koj coj peb suav dlawg cov kws koj xaiv ca, kom suav dlawg txawj ua lub neej tsim nyog koj lub koob lub npe, kom suav dlawg muaj lub sab ruaj khov npaj tog hnub kws koj Leej Tub Yasuj rov qab lug. Yog li txhaj muab peb txhua tug txuj hau kev fij coj los npe Yasuj. Haleluyas. Yasuj tsaug na, tso rov qab mej os. Lus no thiab, Tau kom txhua lo lus uas nej tau hnov lawm ua ib qho tawg paj tswv txiv nyob rau hauv nej, es kom Txiv Yajvem lub hwj chim thiab nws txoj kev hlub nrog nraim nej txhua leej txhua tus txhua lub caij nyoog. Es yog li ntawd hnub no peb sawv daws los xaus li no xwb.